Akka, tussuli temlilit i d-yellan tameddit akini deg yiḍ akini ɣef 7 d asawen deg unnar Nelson Mandela di Berraqi di Lezzayer Tamanaɣt, gar terbaɛt n la JSK akked tin n l'USMA, sin yiswiyen ɣer sin. Iswiyen yewwi-ten-id Belqasmi di dqiqa tis 18 deg uḥric amezwaru i l'USMA. Sin ɣer-s Buɛaliya yegalizi-d di dqiqa tis 19, dqiqa juste après, yewwi-d un but yecbeḥ. Umbeɛd Belqasmi iɛawed i l'USMA, yewwi-d iswi wis sin di dqiqa tis 42. Truḥ akkenni temlilit armi d dqiqa tis 73, Mɛemmri yewwi-d iswi n l'égalisation n la JSK sur penalty, imi i sɣeḍlen dinna amenṭag n la JSK. Donc yewwi-d iswi-yakini, i s égaliser, syin ɣer-s i snat trebbuyaɛ xedment lmeǧhud-nsent bac ad rebḥent, ad d-rnunt iswiyen nniḍen, mi ur ssawḍent ara i snat. Donc fukent, kul yiwet ad tawi tineqqiṭ, urarent urar yelha, ɛla kulli ḥal, globalement. D acu kan, tella-d di temlilit akini, malheureusement, Souyad expulsé. Donc di dqiqa tis 68, imi yesseɣḍel yiwen ujewwar, yesseɣḍel-it, c'est un deuxième carton jaune. Donc sin les cartons i la même rencontre. Malheureusement, Souyad, xas yuɣal-d taggara, yewwi-d lmuckel. Amer mahat ur t-yexpulsi ara, imahat ad terbeḥ la JSK, mais imahat i lukan ulac lukan, akken s-yenna Slimane Azem waqila, i lukan ulac lukan. Donc voilà, malheureusement, la JSK ass-akini attan tuqem, texdem match nul di Lezzayer Tamanaɣt, di Berraqi, d yiwen lmatch i d-nwala, nwala-t-id deg ttawil n TV6 i t-id-nwala. Voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini. Y a pas grand chose ɛla kulli ḥal ara d-nernu sennig n wayakini. Nwala quand même imyuraren n la JSK xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen. Xedmen, ils ont fait, hein, uzzlen, nneɛtaben, xedmen lmeǧhud akken ten-walaɣ nekkini. Tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s Viber, s ttawil la vidéo, ma tebɣam ad d-thedrem. Ur ẓriɣ ara Saɛid Yadadan acḥal aya ur d-iban ara ṣṣut-is, ma yebɣa ad d-yessiwel. Ass-akini, bonne nouvelle, yeqqel-iyi-d le Viber. Le Viber, ssawḍeɣ ad t-réactiviɣ. Acḥal aya i yeblukiya, ur nezmir ara même pas ad réinstaller, xaṭer c'est du vieux matériel, niqal Viber, il n'accepte pas. Il n'accepte pas, neṣber, neṣber, armi d ass-akini, par hasard, touchiɣ akkagi le Viber, yuɣal-d le Viber, donc nezmer ad nesteqbel les appels-nwen, ma tebɣam ad d-tessiwlem ɣer tedwilin i nxeddem, imi ara nxeddem leqdic, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber en vidéo, nezmer ad ken-id-nesɛeddi. Voilà, donc d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Timlilit i d-itteddun, la JSK ad d-tili gar-as akked CSC, d akini deg unnar umenzu n novembre, ad teṣɛeb imahat i la JSK, akken ad teṣɛeb i CSC. CSC tebɣa ad tfak le podium, donc ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. La JSK tebɣa ad tesken iman-is, surtout mi d-qqlen yimḍebbren ijdiden, ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, bac ad d-inin quand même il y a une relance, terbaɛt, mačči d tin akka n zik, il y a un nouvel état d'esprit di la JSK. Déjà, imi d-tewwi match nul akini di Lezzayer Tamanaɣt, c'est déjà un acquis, akken qqaren, Voilà, d acu i nezmer ad as-id-nini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, xas iruḥ lḥal, attan d 9:10, lweqt akkenni nxeddem l'émission normalement. Ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagi yid-wen, micro ouvert, ttawil n Viber, Viber i ɣ-iwulmen bac ad ken-id-nesɛeddi, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Voilà, nniɣ-awen iswiyen yewwi-ten-id Buɛli akked Mɛemmri. Buɛli di dqiqa tis 19, Mɛemmri di dqiqa tis 73. Suyad expulsé di dqiqa tis 8, voilà, tis 68. D acu ara d-nini, globalement, uraren urar d lɛali, il y a un engagement, xedmen lmeǧhud-nsen, les joueurs n la JSK, xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen. Malheureusement, ur ssawḍen ara. D acu, imi ara d-ssawin akka iswiyen, d ayen lɛali, d lfal lɛali, axaṭer ticki ara ttilin yiswiyen, il y a du résultat. Donc, ur tezmireḍ ara ad tent-tlummeḍ, ma wwin-asen-id iswiyen, tinna la défense, il faut les mécanismes ad ɛiwden ad ten-vérifyin diɣenni isleɣmayen, ad xedmen lmeǧhud-nsen, amek ara ten-id-rren. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi di srid akini, nniɣ-awen asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ en direct, voilà, ma tebɣam kan ad nwali, ad wen-d-fkeɣ l'équipe i d-ikecmen, i yuraren, akked les remplaçants, ṣebret-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ di la page officielle n la JSK, d acu, anwa akkit i d-yekkan di temlilit akini, ṣebret dqiqa. Donc, voilà, wid i d-yekkan akkit, voilà. Aywa, attan d lɛica, yettaddan ccix. Wid yebɣan ad ruḥen ad ẓallen, c'est le moment. Voilà, dqiqa, nekkni ad nkemmel leqdic-agi-nneɣ, bien sûr. Umbeɛd, ad nuɣal, wa d adari. Surfet-iyi, ad wen-d-fkeɣ wid d-yekkan akkit. Ah, ulac, ulac, yeṣɛeb cwiya bac ad d-yali ttawil akini, internet, ur tleḥḥu ara mliḥ la connexion. Le 11 entrant, donc wid i d-ikecmen d Raḥmani, Neccaṭ, Suyad, Matuti, Reǧam, Ben Zayed, Ɛemric, Traoré, Bumecra, Buɛaliya d capitaine, akk d Mɛemmri. Donc d wigi i d-ikecmen deg uḥric amezwaru. Umbeɛd deg uḥric wis sin, deg uḥric wis sin, donc di dqiqa tis 46 yekcem-d Mɛeṭṭella deg umkan n Bumecra. Sin ɣer-s yekcem-d Berkan deg umkan n Matuti di dqiqa tis 67. Umbeɛd sin ɣer-s yekcem-d Buḥkak deg umkan n Reǧam di dqiqa tis 74. Sin ɣer-s yekcem-d Geṭṭal deg umkan n Buɛaliya di dqiqa tis 84. Voilà, d wikini akk i d-imyuraren i d-yekkan ass-akini di temlilit-akini, l'USMA akked la JSK, i ifuken sin yiswiyen ɣer sin, akka wen-t-id-nniɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ma tebɣam, nniɣ-awen ttrajuɣ ma d-yessiwel walbeɛḍ. Déjà bɣiɣ ad ssiɣ Kader Taberkan, lɛeslama-k, Sufyan Yakuban, lɛeslama-k, Naǧya Ferragi, JSK, lɛeslama-nwen merra. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem akka yid-neɣ bac ad d-nawi, bac ad teslem, ad twalim leqdic-agi-nneɣ, wa twalim d acu i d-nettawi akka ass-agi ɣef la JSK. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Voilà, voilà, voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen? Voilà, d tagi d l'équipe i d-ikecmen. D takini i d l'équipe i d-ikecmen. Donc, akka ten-id-tettwalim dakini, avec les buts, tagi d la carte, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, la carte akkit le match, la fiche technique le match, tettwalim-tt-id akkagi. Voilà, il y a eu des occasions, yeɛni, icebḥen, yeɛni des actions cebḥent. D lfal lɛali nniɣ-awen, imahat la JSK ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-tuɣal, il y a une nouvelle direction. Mazal ɛla kulli ḥal d-iban akk d acu i tebɣa ad texdem la nouvelle direction akini. Nettraǧu, nettraǧu, akken tettraǧum merra, ad nwali d acu ara d-yilin, d acu ara d-yeffɣen, surtout le recrutement, donc le mercato estival akken i d-itteddun. D acu ara d-tawi terbaɛt la JSK, d acu n yimyuraren i s ara d-renforcer iman-is, anwa ara iruḥen, anwa ara yeqqimen, ad nẓer akkit ayakini ar zdat. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, nniɣ-awen le prochain match contre CSC, ilaq ad terbeḥ la JSK bac ad d-tbeggen effectivement belli attan tuqem, am akken tuɣal-d, tebda tettuɣal-d. Donc, le prochain match contre CSC, dakini deg unnar umenzu n novembre. D acu ara d-nini nniḍen, yeqwa lhedra ussan-akini ɣef unnar n Buxalfa, unnar yewwin isem Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi. Mazal ur d-iban ara ma d-yili kra deg-s, ma ad d-yili dinna la finale la Coupe d'Algérie, pourquoi pas. C'est vrai, ma d lebɣi, ilaq ad d-yili la JSK, mais zemren, il y a une solution. Ad tili la Coupe d'Algérie, en même temps, ad yili un match amical gar la JSK et une grande équipe, ama n Tunes, ama n waytmaten-nneɣ n Tunes, neɣ n Libya, neɣ une équipe européenne, ad tt-id-invitin, ad urarent deg-s, la JSK ad turar deg unnar-is, deg-s ad yili le match, la finale, gar CRB d Lmuludya n Lezzayer, deg unnar akki n Tizi Uzzu, axaṭer d annar quand même, d tamurt i t-yebnan, azekka tezmer ad tetturar même l'équipe nationale, akken tettruḥ tetturar l'équipe nationale di Ɛennaba, di Blida, tezmer ad d-truḥ ad tetturar deg unnar akini, d lmelk n ddula ɛla kulli ḥal, xas yeɛni la JSK tesɛa la priorité ɣur-s deg wayen yeɛnan la compétition, mais quand même, c'est une infrastructure n tmurt, n ddula, anda tezmer ad tt-tessexdem. Donc, c'est l'occasion, amer ad xedmen un match amical, JSK avec, anda teẓriḍ, Real Madrid. Xas yeɛni, tuɛar, tuɛar, mačči, ulac ad texṣer la JSK. Tacekkart, tacekkart n les buts, non, non, xaṭi. Aḥedd les équipes akka lɛali, ama africaine, ama lǧiran-nneɣ, surtout n Tunes, axaṭer lǧiran nniḍen, twalam ssufɣen-d tuccarin-nsen ɣur-neɣ. Donc, c'est pas la peine lǧiran nniḍen ad nxeẓer. Donc, c'est un match amical, JSK avec un grand club, akka, le pourtour Méditerranée, la mer Méditerranée, un match amical, plus une finale, Lmuludya n Lezzayer akked CRB, dakini deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed di Buxalfa, rrif n Lezzayer, rrif n Tizi Uzzu, ur tebɛid ara ɣef Lezzayer tamaneɣt. L'infrastructure tewjed, thegga, tfuk, kulci yecbeḥ, bac ad d-tili tmeɣra-yakini, pourquoi pas. Nekkini, personnellement, D tagi fekkreɣ, nniɣ-as acuɣef ur d-yettili ara akkagi, axaṭer tura nettraǧu lweqt ara turar la JSK deg unnar akkenni, il faut une occasion quand même pour l'inauguration, l'ouverture. Donc, nniɣ-as un match amical avec une grande équipe, une grande équipe n Spagnol, neɣ n l'Italie, ur ẓriɣ ara, neɣ n Ṭṭurk, neɣ n Rrus, maɛlic, ad uraren dakini akked la JSK. En même temps, ad d-tili la finale, Lmuludya n Lezzayer akked CRB, teqbuct n ddabex uḍar tmurt n Lezzayer, useggas-akini. D ayen i ttmenniɣ, personnellement, ttmenniɣ ayakini ad d-yili. Donc, xeẓrut, inwet-aɣ-id di les commentaires d acu i twalam i l'idée-akini. Est-ce que teṣleḥ, est-ce que ur teṣliḥ ara, est-ce que twulem neɣ ur twulem ara, d acu d le problème yellan deg-s? Muqlet, muqlet, tinmiyit, voilà. D ayen kan ara wen-id-iniɣ ass-akini. Tanemmirt akk i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ttwaliɣ 33 yid-wen, aḥlil, aḥlil, i xemsa yid-wen kan i d-txedmem j'aime, malgré leqdic i nxeddem, i wen-id-nettawi sya u sya, mais malheureusement, yeṣɛeb fell-awen ad twalim juste à côté j'aime, ad tettekkim fell-as, c'est tout, ad tklikim ɣef j'aime, umbeɛd lxedma-nneɣ ad d-tbin, c'est tout. Ad twalim afus-nni swa d asawen, swa d akessar. Iɛǧeb-awen lxedma ad txemmem d asawen, ur wen-yeɛǧib ara ad txemmem d akessar. Tzemrem même ad txemmem ur wen-yeɛǧib ara, j'aime pas. Mais neḍmeɛ quand même, mi tettruḥum ad twalim leqdic-nneɣ, tzemrem ad txemmem j'aime. Ttwaliɣ akkagi tura xemsa yid-wen sur 42, ttwaliɣ 42 i d-yellan dihina. Tzemrem ad, atan ulin ar tesɛa, c'est bon, llan wid i d-yeslan, c'est pas sorcier, txedmem j'aime, acu ɣef ad ken-id-sfehmeɣ, ticki ad txedmem j'aime, c'est-à-dire le travail-nneɣ ad d-yettbin, d aya, on gagne rien, menɣir ad d-yettbin, ad ken-yessaweḍ lexbar, ticki ara d-nessufeɣ une information, xaṭer nekkni nettawi-d les informations, mačči football kan, nettawi-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Llant même quelques informations xedmeɣ-tent-id s trumit, akka am l'affaire akkenni n l'USMA, l'USMA akked RS Berkane, ɣef le TAS, et cetera. Wwiɣ-tent-id s trumit. Aṭas n wid iwalan la vidéo i d-xedmeɣ, xaṭer llan wid i ɣ-ittabaɛen, bɣan ad fehmen d acu i d-qqareɣ, surtout puisque c'est un sujet, il est régional et international, wwiɣ-t-id s trumit, sfehmeɣ-d même yiwet la vidéo, d acu d le TAS, amek i d-ilul le TAS, et cetera. Donc, wwiɣ-d fell-as awal, tzemrem ad truḥem ad twalim la vidéo-nni. Donc, imi ara txeddmem j'aime, le travail-nneɣ, il est valorisé auprès de YouTube surtout. Donc, YouTube, amek i s-qqaren, l'algorithme, neɣ quelque chose comme ça, ttuɣ isem-nni i ttutilizin, dinna yesbanay-d lexdayem, ticki yella j'aime, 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 aṭas, ils apprécient le travail. Donc, nutni diɣenni ssawaḍen-t-id i wid yettabaɛen akkagi, kul ma yekka ḥaǧa d ajdid, ad d-hedren fell-as. Donc, voilà. Nniɣ-awen le Viber atan yuɣal-d, niqal sɛiɣ un grand problème bac le Viber ad ileḥḥu akken nxeddem zik. Tura tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-tawim awal s ttawil n Viber, en vidéo, tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem diɣenni tilifun, wa ad d-thedrem, wa ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef ayen i d-nettawi, ladɣa tarbaɛt n la JSK. Tarbaɛt n la JSK, akken twalam, tineggura-agi tbeddel afus deg imḍebbren, iruḥ Ɛacur Cellul, yeqqel-d Weld Ɛli Lhadi, atan bdan ttuɣalen cwiya les résultats. Ass-agi texdem un très bon résultat, lḥaqiqa, la JSK dihna, l'USMA, zdat l'USMA, sin yiswiyen ɣer sin. C'est un très bon résultat, mi ara nwali par rapport à lḥala n la JSK amek tella zik. Xas akkenni diɣen l'USMA tbeggen-d belli malgré l'affaire-nni n RS Berkane, ur teddestabilise ara, tsellek iman-is, nwala-tt tetturar, tetturar urar lɛali. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, d tagi d l'équipe i d-yuqmen ass-agi. Ẓriɣ ara ma yella wi d-issawalen, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dagi, aql-aɣ yid-wen, aql-aɣ dagi yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ nettkemmil. Asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Teɛǧeb-aɣ anda yeqqel Saɛid Yaddadan, acḥal ayakini ur d-iban ara ṣṣut-is. Ncallah atan bxir wa ɛla xir. Ttsellimeɣ fell-ak a Saɛid. Saɛid n At Wertilan, tamurt lɛali i nḥemmel, bien sûr. Donc, Saɛid Yaddadan, acḥal ayakini ur d-iban ara, neḍmeɛ atan bxir wa ɛla xir. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dagini yid-wen. Am yella kan, ur d-yella kan parasitage di leqdic-nneɣ. Non. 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 C'est bon. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Surfet-iyi. Vérifier ad d-afeɣ yiwet la page, je n'arrive pas à la trouver. Sakini. Sakini, sakini. Voilà, sakini. C'est le fond arrière akken bɣiɣ ad as-t-waliɣ. Donc, nniɣ-awen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Asawaḍ ɣur-wen, s ttawil n Viber, tzemrem ad d-tawim awal, wi bɣan ad d-isiwel. Wi bɣan ad d-isiwel, aql-aɣ s ttawil n Viber, ad ken-id-neṭṭef. Tanemmirt, aql-aken 30 yid-wen. Voilà, 16 j'aime, 16, 16, 16. Wi d-issawalen akka s yakini? Allô? Mselxir, ala slama. Ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči? Lḥemdullah, nekk i leɛmer fell-as sawleɣ akka, c'est la première fois. C'est la première, hein? Ah, c'est la première, j'espère mačči d la dernière. Ncallah, wteɣ lmeǧhud-iw, nniɣ-as ad d-issiwel wabɛaḍ, awa teɛǧeb. Ah, wa nekk aql-i ssawaleɣ deg Ukeffadu. Xyar nnas Akeffadu, ah, ya, ah, ya. Muḥend, wallah, nekk la JSK, asmi yaḍen deg uḥar deg idammen ar ttruḥun. Voilà. Terbeḥ la JSK. Ḥemmleɣ la région-nni, ah, c'est quelque chose. Wallah, ar ttruḥuɣ dimir mecṭuḥa. Aḥeqq Rebbi, ar ulac, aḥeqq Rebbi. Asmi tura JSK d Zamalek, asmi yeffeɣ dinna Tizi Uzzu 3-1, ar din i lliɣ. Voilà, c'est, eh ben voilà. Sanwi ad d-issawalen lǧiha nniḍen, atan tessawlem-d deg yiwen. Asen, ad nwali awal-agi, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Dqiqa kan, ah. Asen ad yeṣber. Allô? Oui, mselxir. Mselxir, lɛeslama. Allah yesselmek. Aql-aɣ en direct, nehder-d ɣef JSK. Belxadem, Belxadem. Nekk Belxadem, je suis un supporter de la JSK, Belxadem. Belxadem, lɛeslama. Anɛam, Belxadem. Ay semḥeḍ kan ad fakeɣ waki i d-issawlen deg Ukeffadu, ad d-uɣaleɣ ar dakini ɣur. Akka, ṣber kan dqiqa, ha? Dqiqa. Alors, Akeffadu, Akeffadu, isem-ik, isem-ik, ini-yi-d isem-ik, ini-yi-d isem-ik akken ad cfuɣ fell-ak. Sadeq. Sadeq, lɛeslama-k a Sadeq. Allah yesselmek a Sadeq. Wallah ma ttmuquleɣ, la vérité, teɛya-yaɣ. Wallah, acḥal, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef la JSK ass-akini, d acu i turar? Ass-agi walaɣ kra kan, wallah ma zemreɣ ad k-d-iniɣ, une affaire 10 minutes, wallah ma ttmuquleɣ, la vérité, teɛya-yi. Eh ben, très bien. Et d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ihi? Wallah, les joueurs, wallah ma stahlen akk yid-sen ad rikul la JSK. Wallah ma stahlen. D ṣṣeḥ, Allah, d ṣṣeḥ. Widak d défenseurs, ma leḥqen ad kan markin-as. Oui, oui, oui. Ma leḥqen, ma leḥqen ad 18 kan, ad iṣṣer Rebbi di lufa. Absolument, absolument. Ma ulac milieu, tesɛiḍ, wallah, ḥaca sin neɣ tlata les joueurs, u baqi, wallah lɛaḍim, ma stahlen akk ad rikul la JSK. Ncallah ad d-awin ar zdat, d ayen ara d-nini. Xuya, ncallah, nettmenni-as ussan n lɛali, d acu ara k-d-iniɣ, ahat imi d-iqqel Weld Ɛli, akka ahat, ncallah, oui, dan ahat ad tebbuji. Imi ahat ad yexdem kra, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ncallah Rebbi, ncallah, ncallah. Iba, tanemmirt-ik, merci beaucoup a Sadeq imi d-tessawleḍ. Oui. Mačči kif kif a Dda, ɣas d aqbayli, wallah ma tuqay. A tura d idrimen kan, idrimen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tura yiwen tefka-t 500 melyun, ad ittẓabiḍ deg leṣṭat. Akken qqaren zik, lemtel, fek rebɛa di rabeɛ. Rebɛa di rabeɛ, neɛni, tura ula d rebɛa, rebɛa kan. Zik qqaren-t i zzayla, qqaren-ak fek-as rebɛa di rabeɛ. Rebɛa n temẓin, efk-as tizzayla, ad tesrabeɛ. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik a Sadeq. Aya. Aya, ncallah. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Slama. Azul, anwi i d-issawalen s Viber? Lɛeslama. Allô? Oui, oui. D Aḥmed Belxadem. Anwa? D Aḥmed Belxadem. D Aḥmed, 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 Aḥmed. Lɛeslama-k a Aḥmed. Oui, oui. Je suis un fervent supporter de la JSK. Oui, oui. Premièrement, pour le match d'aujourd'hui, il y a eu beaucoup d'erreurs. Oui. De la part, il y a eu beaucoup d'erreurs de la part des entraîneurs de la JSK. Oui. Ils ont commis beaucoup d'erreurs. Les erreurs concernant le placement des joueurs. Oui, oui. Les placements des joueurs au niveau de l'attaque. Absolument. Par exemple, on prend l'exemple de Redjam. Redjam. Normalement, en principe, il sera ni à la droite ni à la gauche. Ad ikcem s tlemmast. Oui. Donc, c'est un dribbleur. Ad ikcem s tlemmast. Boualia. Boualia ad yernu ad ikcem s tlemmast, tlemmast l'attaque. Oui. Ad ikcem s tlemmast l'attaque. C'est la différence. Nutni, parce que les balles ttruḥunt beɛdent ɣef les joueurs. U Matuti, Matuti ixuṣ deg placement. Oui. Et Matuti, toujours yebɛed. Yettbeqqu ad idimari lebɛid, ibeqqu ad idimari lebɛid, alors que yezmir ara. Oui. C'est-à-dire, il y a l'arbitrage. L'arbitrage, il est point de vue, hein. L'arbitrage, iɣull JSK, neɣ ur ẓriɣ ara. Oui. Il a commis une erreur, Suyad. Normalement, ad yeffeɣ, ṣaḥ, balak ad yeffeɣ Suyad, il a deux cartons ad yeffeɣ, mais Bouxenchouch, il devait ad yeffeɣ. Bouxenchouch, il fallait ad yeffeɣ. Ur s-fkan ara même pas carton, ur s-fkan ara même pas carton. Oui. Ur ẓriɣ ara le but-nni d-tewwi l'USMA, ur yelli ara l'hors-jeu? Nekk cukkteɣ yella l'hors-jeu. La, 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 la. Xaṭi. Voilà. Non, il n'y a pas d'hors-jeu. Parce que là, parce qu'il y a eu une-deux entre les deux joueurs, Belkacemi, oui, le 14, il y a eu un échange. En fait, l'erreur, c'est le défenseur qui a Belkacemi. D'accord, d'accord. Le Défenseur-nni ilaq akken ad yili dinna, neɣ la JSK tesɛa un problème de placement les joueurs-ines. Oui. Tesɛa un problème depuis 2 ans, neɣ 3 ans, les joueurs-ines ur ssinen ara ma ilin daxel n terrain, ur sɛan ara, ur ssinen ara amek ara placin iman-nsen. Oui. Un problème de placement. Umbeɛd nutni kul yiwen ma tafeḍ ccɣel igerdan imecṭaḥ ma tabaɛen abalun. Alors que techniquement, JSK n tura, la JSK n tura, pas tagi, aujourd'hui, mieux que la Djambo Lezat-nni i yellan akken zik. C'est des dribbleurs, car la majorité des joueurs n JSK n tura, c'est des dribbleurs. Alors que lweqt-nni n Djambo Lezat, ila ḥaca win, ila deux, trois joueurs i yessnen ad leɛben. U baqi wiyaḍ ggara leɛben s leḥrara. Oui. Tfehmeḍ? Werni daɣen, il y a eu beaucoup de problèmes au niveau de la JSK. Oui. Beaucoup de problèmes. Problèmes, tant que fukken ara, la JSK, il faut que tura, il faut qu'un organigramme. Cellul, yaxi, Cellul yella belli ad xedmeɣ un organigramme. Et c'est un gestionnaire. Anda l'organigramme, il n'y a pas. Yenna-ak-id nekk mi d-ruḥeɣ, ufiɣ-d isem-is, timeqbert. Yenna-ak-id taxzant neɣ lqecṛ, ad d-afeɣ lmeyyet daxel. Oui, oui. Di dina. Fehmeɣ. Déjà, ça, c'est la première fois il y a eu des passations. J'espère que la JSK doit être d'abord, zik JSK amek i tebna. JSK ad nefeq kan Djambo Lezat. JSK zik, ila Xalef comme entraîneur, tout ce qui est technique, c'est Xalef. ما كان حتى واحد. ما كان حتى واحد. Les joueurs, c'est Xalef. ما كان حتى واحد. ومن بعد سعنا le secrétaire Moussaoui. Ur ẓriɣ ara l'organigramme-agi, imi ara yili un entraîneur neɣ deux entraîneurs ttemsefhamen, xeddmen akkenni, imi ara sen-rnun un manager, mačči d lhemm? Xaṭi, le manager, qu'est-ce que c'est le rôle-ines? Le manager, ça dépend tura, le manager, il y a le manager et le manager. Il y a le manager qui te ramène des joueurs. Oui. Il y a le manager, non, c'est autre chose. Il a une fonction. Quelle est la fonction-ines? Premièrement, il prépare les matchs. Il te prépare les matchs. Tura, ayen yeɛnan la préparation des matchs, d lɛali. Je n'ai rien contre un manager, il va préparer sur le plan matériel, le déplacement, et cetera, et cetera. Mais un manager ad yessekcem iman-is deg uxeyyar les joueurs, nekk ur tt-fhimeɣ ara. Normalement, c'est les entraîneurs avec la direction, avec le DG neɣ. Il y a des managers, il y a des managers dans des grands clubs. Il y a, je crois, le directeur sportif. Le directeur sportif, normalement, c'est un dépassement dans une direction, c'est bien ça qui s'y. ومن بعد, il y a le directeur sportif, le manager, le directeur sportif, ومن بعد, il y a des services. Il y a un service relations extérieures. Il y a un service relations extérieures. C'est lui qui contacte, qui a contacté les clubs. Oui. Ad contacter le club, soit à l'étranger, neɣ dagi. ومن بعد, ad yesɛu yiwen qui prépare, par exemple, ad yettruḥu à les hôtels, à Wehran, Qsenṭina, ad yesmuqel les hôtels, anda ilaq la JSK ad tgen. Oui. Tfehmeḍ? Relation avec la compagnie Air Algérie, neɣ Tassili, c'est de réserver les billets. Réserver les billets et les clubs. Et le club n JSK. ومن بعد ad tuɣaleḍ, ومن بعد ad tuɣaleḍ ar technique. Technique, nekkni la JSK, d acu i ɣ-ixuṣṣen? Le staff technique ixuṣṣ-it, cuf. Ixuṣṣ-it un entraîneur, un entraîneur des gardiens, bon entraîneur des gardiens, yiwen. Un entraîneur de la défense. Oui. L'entraîneur de la défense, spécialité, la défense, d acu, la défense, par exemple, nekki, kan nekki, ad d-awiɣ Driouech. Oui. Pour moi, c'est Driouech. Oui. Ad d-awiɣ Driouech. Parce que, علاه, yesɛa un vécu. Yesɛa une expérience. Une expérience, netta ara ixeddmen le placement les joueurs. Oui, oui. Le placement les joueurs de la défense. Amek ad yeffeɣ, amek ad yeffeɣ la défenseur, amek ad yeffeɣ, amek ara yuɣal ad yeplasi iman-is. ومن بعد ɣur-neɣ un entraîneur de milieu, milieu de terrain. Oui. Milieu de terrain. ilaq-asen un entraîneur. Umbeɛd ɣur-k l'attaque, ilaq-as un entraîneur. Oui. Trois entraîneurs, c'est des adjoints. Oui, c'est des adjoints. Umbeɛd ɣur-k un préparateur, neɣ deux préparateurs physiques. Oui. Un à deux préparateurs physiques. Mais akkagi, muqel kan Ahmed. Ad tili une pléthore de personnel, c'est-à-dire ad qwun les entraîneurs umbeɛd ad ilin iɣeblan gar-asen. Xaṭi, xaṭi, ur yettili ara, parce que c'est le professionnalisme i d-iqqaren akkagi. I sliɣ yiwen akka, sliɣ, ur sliɣ ara d winna-tni Neɣiz, waqila, Nabil Neɣiz, yehder-d ɣef temsalt akini. Ur ẓriɣ ara anda iwala yiwet l'expérience, yenna-yak, imi ara twaliḍ tarbaɛt-nni amek i txeddem, kul yiwen ttaken-as une tâche, ixeddem-itt, yettqabal-itt. Voilà, il y a des entraîneurs, plusieurs entraîneurs, kul yiwen il s'occupe d'une partie. Ad k-isemmeḥ-iyi. Umbeɛd les entraîneurs-agi. Umbeɛd les entraîneurs-agi pendant 2, 3 jours. Kul yiwen ad yeṭṭef un groupe-ines. Umbeɛd ɣur-k le mercredi neɣ un jour, umbeɛd ɣur-neɣ ayen nesqar isem-is ɣur-s, win ixeddmen la vidéo, win ara yeṭṭfen la vidéo. Oui. Ad yettwali les matchs. Absolument. Un service ay yettaṭṭafen tlata neɣ rebɛa medden, ad ttaṭṭafen la vidéo, ad xedmen la vidéo. Amek? Par exemple, la saison iɛeddan akken 2022, 2023, par exemple, akk nesɛa la vidéo, win i yeṭṭfen akken la vidéo-nni en 2022-23, aseggas-agi ad d-iprépari qal Mouloudia, amek i tleɛɛeb avec les joueurs i d-yewwi, ad yissin les joueurs, par exemple, wwin-d Belaïli, par exemple, Belaïli yelɛeb Mouloudia, wwin-d Belaïli, yelɛeb droite, il a droite, donc il se dribble, amek ad t-nbloki, ad s-nexdem une technique ad t-nbloki. Walakin kul nesɛa ara la JSK, la JSK tleɛɛeb ccɣel une petite équipe. Une équipe régionale, même pas. C'est une petite équipe régionale. Mais la JSK, bac ilaq ad tumɣur. Amek ara tumɣur? Mačči s uqemmuc, mačči s les joueurs. Tzemreḍ s l'équipe-agi, aseggas i d-isulen, ad xemmen, ad xemmen un bon staff technique, un très bon staff technique. Oui. Wa ad xemmen deux adjoints, par exemple, deux adjoints, ɣran mliḥ, ɣran le football, ssnen amek le placement kullec. Avec ces joueurs-agi, les joueurs-agi, nezmer JSK ad tdomini le football pendant 5 ans. Voilà. Parce que xaṭer nekkni tura la JSK, ussan-agi la JSK, عندنا l'équipe, لازم تكون عندنا l'équipe, l'équipe, l'équipe. Umbeɛd, ya daɣen, tura ki d-iniɣ, ya daɣen au niveau des supporters, c'est-à-dire, voilà, les supporters. Les supporters de la JSK, les supporters de la JSK bḍan. Yiwet pas organisé. Tizgilin twali le match l'USMA, twali le match l'USMA. JSK kter, les supporters JSK kter wid l'USMA. Mɛak wid l'USMA, كاع rsen les tricots rouge et blanc. Rouge et noir. JSK qlil, d lqrudat i ileɛben, i yersan tricot, ur teɛlimeḍ ara les supporters, c'est pas un support, wi akken i d-iruḥen akken tizgili, nekk yettawi-d Rebbi, ccɣel c'est des spectateurs, ce n'est pas des supporters. Oui. Absolument. Nekk ad k-id-iniɣ, nekk mon premier match de la JSK, walaɣ en 1968, JSK, Ḥidra, Lḥak, Ḥidra contre JSK. Oui. Asmi yella yelɛeb Fufu, Saḥli, Ḥidra. Ṣafi, le match-nni waqila texser JSK imir. Texser timir i tuli. En 68, neɣ 67, 68, neɣ 68, 69, cfiɣ ara. Imir i tuli JSK. I ẓriɣ le match. Ẓriɣ ɣur-i qrib 50 sna nekk i ttabaɛeɣ JSK. Déjà, la, ilindi, kecmeɣ ɣer sbiṭar, ɛla la JSK. Voilà. Wallah, ar kecmeɣ le match-nni n Sṭif. Ah oui, hein? Le match Sṭif JSK 3-2. Voilà. Wallah, ar kecmeɣ ɣer sbiṭar, wallah, ar yeṭṭfen. Ayen, d acu i k-yeḍran? D acu i k-yeḍran? D acu i yeḍran? Fqeɛeɣ, fqeɛeɣ, fqeɛeɣ ɣef JSK. Fqeɛeɣ ɣef JSK, xesret, tella terbeḥ 2-0, ma tuɣal 2-2, tuɣal 3-2. Encore le malheur, le malheur, les joueurs n Sṭif llan d imɣaren. Ils étaient même pas à Contre Beskra, contre Beskra, un joueur yesɛa 35 sna, neɣ 40 sna, qrib 40 sna, ixdem ḥala deg JSK, ɣur-s waḥed 15 n yum-agi. Oui. Xwaled. Non, parce que nɛakid la JSK, c'est un problème. Lukan les entraîneurs-agi i d-sellen, yaqwi le placement des joueurs. Qal tleɛb ailier droit, ḥawel iklimen passer. Kečči tleɛbeḍ, par exemple, ailier droit, rǧam, kečči d l'ailier droit, rǧam. Hada, kečči ad tefkeḍ i flan, i Qeddur, Qeddur ad t-id-yefk i flan, u ad nekcem ad npersi. Amek ara les passes? Ak xedmeɣ un ABC, neɣ une bible, akken qqaren akken Iṛumyen, en informatique, qqaren-as la bible, ak xedmeɣ une bible, amek ara tleɛbeḍ, amek ara tpasiḍ, aql-ak illa arrière gauche, neɣ arrière droit, neɣ. Oui. Tfehmeḍ? Oui, oui, oui. La JSK, caf, nekkni nḥemmel la JSK, mais la JSK, il faut que l'année, il faut qu'ad tesɛu une administration. Oui. Il faut qu'ad tesɛu une administration. Nekk ass-nni walaɣ Uld Ɛli i stade mi d-iruḥ ar Tizi Uzzu, walaɣ qrib mi d-teqqareḍ ɣef widak le nombre ixeddamen kamel. Walaɣ waḥed n 100 ixeddam, waḥed 100 medden autour de la JSK. I stade 1er novembre. D acu xeddmen widak? I wacu-ten widak gaɛ? Balak ruḥen-d ad walin kan. Balak ruḥen-d ad walin. Daxel terrain, daxel terrain, la, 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 daxel terrain. Daxel terrain. La, ma zemreɣ ad k-id-iniɣ. Balak c'est des joueurs, les autres catégories. C'est pas, c'était, bah, les joueurs banen, banen, les 27 joueurs-nni banen. Les 27 neɣ les 30 joueurs banen. La JSK, il faut que le plus urgent, ilaq tura ad d-heggi le staff technique. Un staff technique. Wala daɣen l'erreur qui a été commise par Aït Djoudi, c'est que iserreḥ i win-nni, malgré diri, malgré yettɛǧab ara, mais le fait, iselmasen la saison iruḥ ak Buxencuc, kečč ur d-tewwiḍ ara wayeḍ i tplaṣ-is. D ṣṣeḥ. Buxencuc, là, c'est une perte, yeɛni, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. Il a été poussé, il a été poussé indirectement, u yufa iman-is xas yetturar. Nekkini, personnellement, ttwaliɣ-t ula ara ixeddem les efforts nécessaires, mais malheureusement, akka, teẓriḍ, tiswiɛin, une erreur, elle a été payée cash, bessem i tt-ixellṣen. L'erreur-nni, il a payé, Aït Djoudi, il a payé cash. Absolument. Absolument. Cash. Au moins, ma iruḥ, ilaq ad d-awin yiwen am netta. Il fallait ad d-awin yiwen. Neɣ am netta neɣ xir-is. Absolument. La JSK, la JSK, wernu semḥ-iyi. La, nekkni wigi, les réseaux sociaux. Le mal de la JSK. Les réseaux sociaux, daɣen ad k-id-iniɣ, ṣaḥ, ṣaḥ. Yiwen ad k-id-ixeddem, yiwen ad k-id-ixeddem, ayen ad teẓqar, ad k-id-ixeddem une analyse ɣef JSK ma tleɛb lmatch-ines, ad k-id-, umbeɛd, l'équipe adverse, JSK, tina tleɛb akken JSK, ssmana i d-iteddun, ɛelmen belli flan at Rǧam yettruḥu s la droite, yelɛeb la gauche, yelɛeb s uqejjar la droite. Xeddmen les analyses, ur yeɛlim ara belli les analyses-nni yexdem akkenni, c'est, il nuit à la JSK. Ṣḥab-nni, widak-nni, les réseaux sociaux, ils nuisent, il nuit à la, wala daɣen la critique, wala bezzaf la critique, ya xuya. JSK, ccɣel surat Lbaqara. Ccɣel, ini-as neslu tafunast, wa ini-as ad tt-neslu d taberkant, wa ini-as, non, xaṭi, la JSK, ya xuya, kul yiwen, nekki d asupporter, nekki d asupporter, ad qqimeɣ d asupporter. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nekki, je suis un supporter, je reste supporter. Mais win yellan daxel n la JSK, d winna ay iḍebber. Nekki d acu, ad ruḥeɣ ar stade, ad encourageɣ JSK, malgré yeɛjib-n ad encourageɣ, j'essaie d'encourager JSK à 100%. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Ḥmed. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Llan wid ttwaliɣ syi yiwen ad d-yessiwel, il n'arrive pas. Inchallah, aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥ. Continue akkagi, mais il faut changer, il faut timɣurem. Ṣaḥit. Il faut que les supporters de la JSK ad mɣuren. Ilaq ad mɣuren. Ur nessin ara ballon, netɛellem. Absolument. Tanemmirt a Ḥmed. Tanemmirt. Allah, tanemmirt, u bqa ɛla xir. Ṣaḥit. Slama, slama. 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 Slama, ttwaliɣ dihna yessawal-d, yettseyyad ad d-yekcem yid-neɣ, ẓriɣ isem-is, yeɛni, walaɣ dihna nom de profil kan Méticuleux. Le Méticuleux, d acu yebɣa ad d-yini Méticuleux? Ad s-nsel ma yebɣa ad d-iɛiwed. Azul le Méticuleux, le Méticuleux, lɛeslama. Lɛeslama, a Dda Muḥ Saɛid. Lɛeslama-k, anwa? Ur k-in-ɛqileɣ ara. Mehdi si Alger. Mehdi si Alger, lɛeslama-k a Mehdi. Truḥeḍ ɣer lestad neɣ ur truḥeḍ ara? Ala, wala, di la télé. Di la télé kan. Ah oui, d'accord. Ah, la télévision. Amek, yeɛjeb-ak le match? Ah, un très bon match, surtout tactiquement. Oui, oui. Ma tṛumarkiḍ, a Muḥend Saɛid, Ben Ṣafi. Les matchs i yexdem akk, ixdem-iten lhan. Voilà. Mɛa Larebɛa akked mɛa Lpak, seg wass i iɛeddan. Yerbeḥ l'aller la manière, d'ailleurs, yerbeḥ Larebɛa s 4. Smi-ten yerbeḥ 4 deg wass n Larebɛa, la match fi Larebɛa. Oui. Ass-nni d netta i yellan. Yernu leɛben ɣef 4. Même l'heure leɛben ɣef 4. F 4, truḥ 4, 4. Ay, wallah, ass-nni d Ben Ṣafi i yellan comme entraîneur, umbeɛd il a confirmé mɛa Ḥidra, Absolument. Paradou. Aseggas-agi daɣen, les matchs-agi i yexdem, ixdem-iten akk lhan, même à 10. Oui. Ɣas ur yesɛi ara des bons joueurs, il faut dire que la JSK est composée des joueurs juste moyens, pour ne pas dire autre chose, hein. Absolument. Donc, ass-agi, c'est la touche de l'entraîneur. Donc, il faut maintenir, normalement, Si Rabaḥ. Ilaq ad yeqqim neɣ xaṭi? Nekkini, wallah, nekkini ma bɣiɣ ad iruḥ Ben Ṣafi, hein. Oui. Les deux lhan, hein. Absolument. Bahloul diɣenni, mais surtout ttemsefhamen, apparemment ttemsefhamen. Exactement. Mais la vision, la direction mobilise, donc, elle voit loin. Tfehmeḍ amek? Et balak, donc, il envisage de recruter un autre entraîneur d'une autre dimension. Ah oui. Pour donner à la JSK une autre dimension. Vu le stade ad yeldi, inchallah, aseggas nniḍen. Donc, il faut avoir des très bons joueurs. Absolument. Oui. Waqila la connexion-inek tettruḥ. La, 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 juste ils m'ont appelé kan. S anwa i k-id-yessawlen? D'accord. Ah, d aya i tettkupi. Donc, le match en lui-même, ass-agi, il était bon. Tactiquement, surtout, il était très bon. Oui. Donc, tu vois, mais les infrastructures, tu vois, d'un autre match. Qualité d'image, la pelouse. Voilà. Oui, oui, absolument. Yeɛni, à 10, ils ont égalisé, يعطيهم الصحة. Absolument. Ils peuvent prétendre même à une place qualificative à une coupe. Oui. D acu i twaliḍ, anwi d les joueurs i twalaḍ uraren mliḥ, yeɛni, s wul yeḥman, yeɛni, ul yekkaten mliḥ? Ala, ass-agi, c'est pas, ass-agi mačči d, bon, yeɛni, mačči individuellement. C'est un groupe. C'est un groupe, parce qu'on avait une équipe de la JSK qui joue comme un bloc. Ils défendent ensemble, ils attaquent ensemble. Même à 10, xedmen le cœur, ils ont battu comme des lions. Absolument. Donc, c'était beaucoup plus un groupe. Absolument. Ah oui. Mais quand même individuellement, ttbinen-d kra les joueurs, Bien sûr, il y a, bon, il a, il a des qualités, mais je vais dire, plus il a utilisé. Oui. Des fois, il abuse. Oui. Des fois, il abuse, il est terrible. Sawa d-isawalen syakini, a s-id-nsel, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-k kan akka, a s-iniɣ ma ad yerju neɣ ad d-iɛiwed. Aya, maɛlic, xud raḥtek, y a pas de souci. Azul. Azul, anwa i d-issawalen? Allô. Anwa i d-issawalen? Ad d-issawalen yiwen seg Xerraṭa i yettḥeddin la JSK deg zik. Bala, ɛeslama-k. Ad tṣebreḍ ciṭuḥ neɣ ad d-tɛiwdeḍ, axaṭer aql-aɣ nhedder dakini, Awa, Ana ẓriɣ-ak mi tettferriǧeḍ la vidéo-ik, ma ad ɛawdeɣ-ak-d. Eh ben, le problème, atan heddeṛ yid-s amek. Ẓriɣ ma la ɣad iɛeddi, mi xaṭi, fadi fac ẓriɣ sya kan d asyi. Ɛiwed-d, ɛiwed-d akka ciṭuḥ. On va. Sya kan à peu près, xma numéro. D'accord. Sya kan ma la d-iɛeddi, mi xaṭi, ma ad iɛeddi, ma ad ɛiwdeɣ. D'accord, ɛiwed-d akka ciṭuḥ, tanemmirt-ik. Merci. Aya, beslama, ṣaḥa, beslama. Aya. Kemmel awal-ik, donc, amek? Donc, dans l'ensemble, on a vu un très bon match. Oui. Tella la touche de l'entraîneur. Les trois matchs-agi, il y a la touche de l'entraîneur. Il y a la touche-nsen, ih, absolument. Ah, wallahi, semḥ-iyi a Dda Muḥ Saɛid, ad walaɣ JSK Biskra. Waqila lɛeben di Remḍan. Wallahi, inchauffable, le match. Inchauffable. Ad twaliḍ tennudmeḍ. Amek i d-tenniḍ, amek i d-tenniḍ, ur sliɣ ara mliḥ. Ha? Nniɣ-ak-d le match n JSK mɛa Beskra, matalan. Awal-nni d-tenniḍ, awal-nni d-tenniḍ. Ha? Ha? Nniɣ-ak c'était inchauffable. Inchauffable. Inchauffable, yeɛni c'est un match que tu peux pas voir. Ur ssineɣ ara le terme-akini, wallah ma ssneɣ. Inchauffable. Nniɣ-ak c'était un match inchauffable. Très bien, nekk fehmeɣ mliḥ. Yeɛni ma tqedreḍ tcufu. Ih, absolument. Ur ssineɣ ara belli yella le terme-akini, ha? Voilà, kuli dagi neqqar-d, teqqarem-t akkagi, un match diri-t. Ih, yella diɣen, yella yiwen ubrid nhedder akkagi, yiwen yenna-d, il m'a pas calculé. Ur yeḥsib ara, ur yeḥsib ara. Ur yeḥsib ara. Il m'a pas calculé. Neqqar-it, bon, akkagi, inchauffable, je l'apprends ass-akini. Inchauffable. Mais, kemmel awal-ik. Donc, tura les derniers matchs-agi, quand même, wallah, tella une touche. Les joueurs uɣalen xedmen des passes, et il y a des phases de jeu. Ttlɛaben de façon collective. Exactement. C'était pas du n'importe quoi. Absolument. Même les changements, c'est belli étudié, ttawin-d le fruit. Oui. Le changement n wass-agi, netta, qui nous permet d'égaliser. Absolument. Berkane, c'est lui qui a eu le penalty. Oui, absolument. Mais là, si je peux ouvrir une petite parenthèse. Oui, oui. Normalement, la JSK, un standing comme la JSK, quand elle recrute des joueurs africains, yagi, oui. Ah, ilaq ad tili la cellule de recrutement, c'est bien n'importe quoi. Wallah, Dda Muḥ Saɛid, les deux joueurs-agi d-wwin, ad k-d-ggaleɣ nesɛa des U21 xir-nsen. Kima Tuti, ki Traoré, ah. Ẓer amek i xeddmen le recrutement, le football algérien en général. C'est sur la base de vidéos. C'est des vidéos. C'est faux. Ur ttruḥun ara ad supervisen un match, deux matchs, akkagi, dans un pays africain, ad walin les joueurs-nni. Non, ad sen-id-ceyyɛen des managers, ceyyɛen-asen-id des CD vidéo, akkagi, ad walin un match, ad s-inin tel joueur yetturar mliḥ, et cetera. Tzemrem ad t-id-recruter. Mais Dda Muḥ Saɛid, ma d-tawiḍ un joueur africain, donc tu vas le payer avec de la devise, akka. Absolument. Et c'est censé ad k-d-yefk un plus, ad d-yawi la plus-value. Absolument. I wagi ad nettwali walu, normal. Walu, oui. Am nitni le niveau i sɛan, nesɛa di les réserves balak xir-nsen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Muqel, ad k-d-fkeɣ kan un exemple. Quand tu vois, matalan, Ahli, neɣ Raja, neɣ l'US Tunis, ad tmuqleḍ les Africains i sɛan, toujours twaliḍ nitni d les meilleurs di laxer, neɣ ala? Absolument. Ttawin toujours la plus-value. Absolument. Nekkni, les derniers temps, ttruḥun ar Ṭṭurk, ttruḥun ar Lxaliǧ, ttruḥun. D ṣṣeḥ. Exactement. Les Africains ad nettawi kan u xlaṣ. Akka. Ad nettawi, bala recruter juste pour recruter u xlaṣ. Non, inchallah, dorénavant, avec la nouvelle direction, ad tili une cellule de recrutement, ad ilin wigad i yessnen ad recrutin. Ma ad awin un Africain, ad yawi un plus i l'équipe. Absolument. Ncallah akka ara tili si ar zdat. Iba tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Dda Muḥ Saɛid, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa u temsawal. Tanemmirt, Mehdi, yak, Mehdi, ur ɣliṭeɣ ara. Mehdi, c'est ça, oui. Mehdi d'Alger. Tanemmirt-ik a Mehdi. Aya, bonne nuit, iḍ yelhan, tirga lɛali. Tanemmirt, donc, asentel, ur ẓriɣ ara ma d-iɛiwed tura win i ɣ-d-yessawlen uqbel. Ma tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, c'est le moment. Di Xerraṭa, walaɣ le profil-ines Xerraṭa. Siwel-d ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal. Ma ulac, ad nɛeddi ad nessali timlilit-nneɣ yid-wen, ad wen-iniɣ tanemmirt akk wid i d-yekkan yid-neɣ, wid i d-yeqqimen yid-neɣ tignatin akini, anda la JSK tewwi-d un bon résultat, yenna-t-id hina Ben Ahmed Salah, di le Top Chat, yenna-d azul Dda Muḥend. Vraiment, c'est un bon résultat pour la suite du parcours. Bravo les jeunes. Tanemmirt-ik. Le prochain match, ce sera la JSK contre CSC. Umbeɛd, diɣenni, Mama Zaza, yenna-d azul a Dda Muḥend. Bon résultat. Nezmer ad nerbeḥ lukan ur tettḥarem ara tala, tella yiwet lɣelṭa neɣ lɣelṭa. Suyad yewwi un carton, ilaq ad t-ibeddel uqbel ad d-yeffeɣ carton rouge. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, puisque yesɛa un carton, un premier carton, normalement, ad tesleɣmay l'entraîneur, ama d Ben Safi, ama d Balul, normalement, ad t-ssufɣen, ixaṭer il risque un carton rouge, surtout dans une rencontre, les rencontres akini. Ça veut dire un deuxième carton, ad t-ssufɣen. Donc, axir ad t-tessufɣeḍ uqbel. D ṣṣeḥ, d awal lɛali i d-tenniḍ, Mama Zaza, le profil-inek akkagi, tanemmirt. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen une dernière fois, ma tebɣam, ma yella wi bɣan ad d-yawi awal, ma ulac, ad newwet, ad nɛeddi. Ur ẓriɣ ara. Qqimet-d yid-neɣ. Voilà, asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad d-tawim awal. Mazal ad rnuɣ kra n vérifier s'il y a des réactions. Nwali ma llant. Ihi akka, ad nexdem round-up n temlilit n wass-akini, timlilit i d-yellan gar l'USMA akked la JSK, ifuken sin yiswiyen ɣer sin gar snat trebbuyaɛ. D iswiyen i d-yewwi i l'USMA Belqasmi di dqiqa tis 18, sin ɣer-s Buɛaliya yégalisé-d di dqiqa tis 19 pour la JSK, sin ɣer-s Belqasmi yerna-d iswi wis sin di dqiqa tis 42, umbeɛd Mɛemmri yewwi-d, yégalisé-d di dqiqa tis 73 sur penalty pour la JSK. Belqasmi, c'est un joueur, nekkini, c'est un journaliste, dagi Belqasmi, ur t-ssineɣ ara, yeɛni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. D acu, c'est un cousin s yisem. Tanemmirt, ttsellimeɣ fell-as, malgré yewwi-yaɣ-id le but akkagi, quand même, ttsellimeɣ fell-as, c'est un joueur, c'est un bon joueur. Tant mieux, ncallah, imahat ad t-id-tawi la JSK, ma iɛǧeb-as, ma yebɣa ad d-iruḥ diɣenni, voilà, hein, pourquoi pas. C'est un bon joueur, yettawin deux buts akka, ad d-tawim un cousin ar daki, mais wallah ma ssneɣ, ur sɛiɣ akk lɛalaqa i la famille-nneɣ, ur nesɛi ara un joueur akkagi, Belqasmi. Donc, bac kan wid ara d-irumarkin dihin Belqasmi, Belqasmi, nekkini, Belqasmi Muḥend Saɛid, journaliste indépendant, juste bac kan ad nekkes ayennat. Donc, voilà, timlilit i d-yellan deg unnar n Nelson Mandela di Berraqi, yiwet, un quartier, ma nezmer ad t-id-nini, c'est une ville. Berraqi teqqel tura c'est une ville n la wilaya d'Alger. Donc dinna i yella le stade-agi n Nelson Mandela, rrif l'autoroute i d-yettawin di Ben Ɛeknun alamma d Ddar Lbayḍa ɣer ima d l'aéroport. Voilà, di tlemmast n ubrid, enfin, i tama n ubrid, mais la distance presque à équidistance, akken qqaren, gar Ben Ɛeknun akked Ddar Lbayḍa, anda yella l'aéroport n tmurt n Lezzayer n Alger. Donc, voilà, ɛla ḥsab ayen i ɣ-id-nnan imeddukkal-nneɣ i ɣ-id-issawlen akkagi, yettabaɛen tadwilt-nneɣ, nnan-d c'est un bon résultat, il y a des erreurs yettwaxedmen, Souyad, il aurait dû ad as-ssufɣen, imi d-yewwi carton jaune, bac akkenni, ixaṭer tura ad d-yawi une suspension d'un match au moins, yernu yeffeɣ exclu, lmeɛna-s tarbaɛt n la JSK tfuk s 10, s 10 yimyuraren, di dqiqa tis 68 armi d dqiqa tis 96. Voilà. Donc, c'est un désavantage pour la JSK. Cad nniḍen, wid i ɣ-id-ixedmen les commentaires, i ɣ-id-issawlen, nnan-d globalement uraren tarbaɛt n la JSK turar, texdem lmeǧhud-is, s'améliore, plus diɣenni les entraîneurs isleɣmayen, Balloul akked Ben Safi. Donc, atnad yettbin-d lxedma-nsen, surtout plan tactique i la deuxième mi-temps, d ayen yessawḍen tarbaɛt la JSK tigalizi-d i la deuxième mi-temps. Voilà, donc, d acu ara d-nini. Timlilit i d-itteddun la JSK ad d-tili contre CSC, mazal ur d-iban ara i weqt ara uraren. D akka ad d-ibin kra fell-as, bien sûr, ad t-id-nawi. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi di taggara, la synthèse. Donc, la synthèse de temlilit akkin i wen-id-wwiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.